tiempo en el desarrollo de la técnica del haiku, produciendo una obra solo superada por la de Basho. En su primer libro de poemas, publicado en 1772, el poeta desarrolla una temática muy amplia que incluye el elemento humano. Su fama como pintor eclipsó la brillantez de su obra poética, apenas reconocida mucho tiempo después. Falleció en Kioto en diciembre de 1784.